2-0 sigur á KR Ásnesvelli, hver er þín fyrstu viðbrögð eftir leikinn? Það er gott að vera að koma með 8 stig í deildinni, ég held að það sé svona fyrstu viðbrögð að búin að vera að fá 3 stig hérna heima eftir 2 jafntefli. Það er svona fyrstu viðbrögð og já, næstu viðbrögð er þau bara að við erum sáttir við hvernig við komum inn í leikinn. Við ætlum okkur að gera þetta að sækja þunga fyrstu mínunar og það tókst og hérna, nýttum okkur 2 föst leikatriði, Hodn og Aukvismyndir, mjög gott. Þú varst með 5 uppáldaða leikmenn í byrjunarliði IBF, var það eitthvað sem þú lagðir upp við fyrir tímabilið að spila á þessum heimamönnum? Þegar ég byrjaði einnig í fyrra þá var sett upp áætlun já að vera með ákveðið marga leikmenn í átímanna hóp, uppáldaða leikmenn, það hefur gengið upp og ofan vegna ýmissa áfalla og annað sem hefur komið fyrir en þetta var bara flott, nú vorum við með nokkra leikmenn mitta og þá fá bara aðrir sénsinn og þeir tók hann. Þið heldur hreinu og spiluðu feikið sterka vörn í leiknum. Er þetta svona blandan sem þú búin að finna núna, þessi varnarlína? Ég hefði best að vera ekki að fullira neitt of með það. Við sögðum hérna eftir 0-0 á móti FA að það var leikur til að byggja ofan á og við höfum gert það. Og er ekki búin að tapa síðan, gerum 2-3 jafntefli í Val í byggjanum. En hérna, svo er þetta næsta skref að gera þetta svona. Halldór var náttúrulega mjög góður fyrir aftan vörnina og vörnin spilaði mjög vel. Hún var mjög þétt og sterk og svo, þannig að þetta er alltaf að koma og við erum að skora mörkunum í leikjunum. 3-2 mörk í leik, þannig að ég get ekkit beðið mikið meira í augnablíkinu með að hvernig við byrjuðum mótið, þá lítur þetta bara ágætlega út. Þeir eru konum með 8 stig, ertu sáttu við byrjun á tímabili? Hvað á maður að segja, á svo lengi sem við erum með bara í mótinu og getum ógnað efri hlutanum, þá erum við sáttir, en þetta svona högt þetta hann í byrjun, við tókum smá séns þarna í fyrsta leiknum og þá fengum okkur 4 mörk, en síðan hefur þetta verið svona allt í lagi. Kasagi var ekki með í dag, hver er staðan honum? Hann er meittur, hann þurfti aðeins að hérna, líka hann við, þannig að hérna, það er bara meiðsli og hann ætti að geta byrjað æfi í vikunni. Takk hérlega.